در این زمان که ریبا پهن شده است پول خود را در کجا گذارد سوال در این عصر که مسئولیت داری از بین رفته است و بانک ها از جیت ریبا شبه ناکند در این جایی ما بانک اسلامی وجود ندارد و نگاه داشتن پر در خانه ایمین نیست من می خواهم پلم را در مکانی حلال گذارم بدون این که مرتکب گناه شوم و من می خواهم آن را سرمایه گذاری کنم و زکاتش را بپردازم وگرنه آن خرج می شود و به این وسیله مقدار مقدار زکات هم کم می شود جواب حمد و ثنا پروردگار گذاشتن پول ها در بانک های ریبوی، арвоқе кӯмак расондан ба банк дар муомилаҳои рибавӣ аст ин дар сурате ки пул дар банк бефоида нигоҳ дошта шавад аммо агар ба фоида нигоҳ дошта шавад он рибо аст ки алло сбна ватл ва расули ӯ онро ҳаром карданд раслло сл л ал всам рибохӯр ва рибодиҳандаро лаънат карданд рибохӯр касе аст ки рибо мегирад рибодиҳанда касе аст ки рибо медиҳад касе пул дошта бошад ва қасди нигаҳдорӣ ва сармоягузории онро дошта бошадп роҳи ҳалолеро ҷустуҷӯ бикунад масалан пулашро ба марди амонатдоре бидиҳад то бо он пул тиҷорат кунад ватибқи шартномаашон фоидаро байни худ тақсим намоянд агар василае барои нигаҳдории пул наёбад ба ҷуз гузоштани он дар бонк дар ин ҳолат аз боби зарурот ё эҳтиёҷмандӣ ин амал ҳеҷбокеъ надорад ба шарте ки он бидуни фоида ва бефоиз бошад аз байни бонкҳо камзарартарину камфасодтарини онҳоро интихоб кунад ки به معامله های شرعی نزدیکتر باشد. عبدالعزیز ابن باز رحمه الله گفته است گذاشتن پول در بانک با فایده ماهانه یا سالانه ریبا است که با اجماع دانشمندان حرام شده است. اما در مورد گذاشتن پول در بانک ها بدون فایده اگر بانک معامله های ریبوی داشته باشد این کار را نکردن بهتر است. مگر در حالت ضروری زیرا گذاشتن پول در آن агарчӣ бефоида ҳам бошад ин кӯмак намудани бонк дар муамалҳои рибавиаш мебошад тарси он аст ки анҷом диҳандаи ин кор аз ҷумлаи кӯмаккунандагон дар гуноҳу таҷовуз ҳисоб шавад агарчанде ки ӯ ин корро нахоҳад ҳам аз ин рӯ мо бояд аз чизҳое ки аллоҳ ҳаром кардааст барҳазар бошем ва барои нигоҳ доштан ва сарф кардани пулҳо роҳи дурустро ҷустуҷӯ кунем аллоҳ субанау ватл мусалмононро ба анҷом додани корҳое ки мӯъҷиби хушбахтӣ арҷмандӣ варастад سرگاری آنهاست موفق نماید و آنها را در زودترین فرصت برای پیدا کردن بانک های اسلامی که از معامله های ریبوی خالی است می نماید او ولی و قادر و توانا بر آن است درود پیام الله به پیامبرمان محمد صلی الله علیه و سلم و آلو و اصحابشان باد تا به فتاها ابن باس جلد چار سیفه سی و یازده الله سبحانه و تعالی داناتر است